Babbaxxitino rosu ogimmanni maassantanno wedelli afidhanno ogimmanni looso kalaqqe loosanna gumaamma ikka hasiissannota xawinsi. Alatta Wondi Industiretenna Konistiraakshinete Kolleeje addi addi ogimmanni qajeeltinore maassiissino. Sisay Kebbedehu amanyoote harunsino. Amanyootu aana leelle qajeelaano maassiisinohu Alatta Wondi Quchumi Gashshooti Jireenyu Paarte Borro Mini Tantanote Handaari Sooreessi Kalaa Torbito Shehu Qajeelaano aantetenni afidhino egenno loosunni leellisha hasiissannota xawisino. Kawiichinni hanaffine gobba'ne, daga'ne, maate'neno ikko umo'ne danchu amanyootinninna balchoominni mannu qajeeltini gedensaanni qajeeltinoyi qajeellenni afidhinoyi gumanna ogimmanni loosunni leellisha hasiissannota habbinoonte. Gobba buximatenni fushshateno ikko meessa ikkado assate looso minshikkinni kalanqe loosa hasiissannotano buuxisino. Maassantinanni heedhinoyi illachi umi'nerano ikko gobba'nera looso kalaqqine gobba'ne lossate. Gobbanke affininte gede wole kalqete gobbuwa buximatenni golira wortanno gobbaati. Tenne gobba kayinni wole gobbanni taalo assa dandiinannihu looso minshikki, cee'minikki, woriidi looso yinikkinni loonsiro callaati. Looso ayirrinsiro callaati. Loosu lophote xintaho yinannihu dimullaati. Korkaatuno konne ikkinota affine lifixxine fultinoyi ogimmanni martinanni qooxeessirano ikko Sidaamu deerrinni, Afriku deerrinni, Itophiyu deerrinni saeno kalqete deerrinni looso kalaqqine woloota roduuwano hanqaffine tenne gobba wona kayinsayita buxichote yinayita gotti assitinanni yitannoti umi'yaranno ki'nerano amma'note noohu. Kolleejete diine Kalaa Dukuni Shinehu barraho kolleeje maassiissino qajeelaano leekki doyicho deerra mittuy shoolu geeshsha qajeeltino sase xibbenna lemiina mitte rosaano ikkitinota xawisino. Techo kolleejenke alba hanafantunkunni hanaffe tewo barri geeshsha babbaxxitino ogimmanni qajeelsha uytanni daggino. Techo barra assineemmo qajeelaanote maasso konni albaa assinanni dangummotenni leekki doyicho ikkitanna Tenne techo leekki doyicho ikkitinota deerra mittunni shoolu geeshsha qajeelte kolleejenkera babbaxxitino ogimmanni deerrinsanni keenante ikkadimmansa buuxantino ooso sase xibbenna lemiina mitto maassiinsanni hee'noommo. Tini qajeelaano mangiste konni handaarira wortinoha poolisenna istiraateejete wodho garinni qajeelte ikkadda ikkite qajeeltino ogimmanni babbaxxitino basera babbaxxino deerrinni aqimensanna ogimmansa tittirte loosu giddora e'anno gede wortino faasho garinni techo maassamaano yawo sasu xibbinna lemiina mittunku maassamaano babbaxxitino woraddara tajensa bande hattee akkawaawera loosu ledo xaaddanno gede riqiwaanote techo aate qixxeessinoommo. Maassamaano qajeeltino ogimmanni babbaxxino loosu handaarira bobbakkanno assiisate hajo la'annonsa bissa qinaabbe loossara hasiissannotano qummi assino. Konninni, tewo maassote dagginoonni manni, maassiissinara woraddatennino riqiwantine dagginoonni manni konne techo qajeelte konni barri maassantanno maassamaano maassiisa calla ikkikkinni loosu ledono amadisiisa qaxxaltino hajo ikkitino daafira woraddate dayino manni konne hadara adhaho yitawoti nooe qaxxaltawota Yaw maaraja ninke sasu agani woy lewu agani gedensoonni ayimamera iilli yitawota adhineemmo. Konni garinni maassamaanono adhitinoyi ogimma doogote huntinikkinni konni garinni maassantiniri ogimma'ne martinoyi basera leellishshinanni gede gumaho hossanno gede turgume uynanni gede assitinanni gede yaanni. Qajeeltino ogimmanni looso mishshukkinni kalaqqe loosse umonsanna gobbansa irkisate qixxaabbinotano maassamaano coyidhino. Uyinoyinke egenno geeshshinni gobbanke yawo agalaggalate qixxaamboommo yaateno maassonke barra ikkeyo garinnino yawo fullummo gedensaanni looso ninke uminkenni kalanqe loosate xirate assateeti qixxaambe hee'noommohu yaate. Danchu garinni lopho noo garinni timirte aate garinni Ani tamaaroommo timirte woloota sayisate ganinni qixxaawaancho ikke lowo geeshsha sayiseemmo yitaati nooe. Batinye riqibbanno atileetoota kalaqqannoti Hager Salaamete Atileetiksete qajeelshi mereersha sai dirinni Wodiidi qoqqowi anganni Sidaamu qoqqowi hundaanni galanno gede assinoonni. Mereershu giddo afantanno atileetooti ispoorte xa'mitanno safaraancho wonshino qajeelshano adhitanni afantannota kultino. Xaaddinonsa mitiimmubbano rahotenni tidhantannonsa gede atileetootu xa'mitino. Tekaani Tesfayehu atileetootu hedo gamba assino. Aananno garinni shiqishino. Now it's time for the final of the men's 5,000 meters. Kalqete deerrinni heewisante luphiima guma maareekkisiissino atileetooti tenne mereershanni fultino. Or will he and Muktar Idris, the other brilliant Ethiopian, world, former world junior champion, will they work together and finally find a way to beat Farah? 2012 Lendenete kalqete atileetiksete shaampiyooninni onte kume meetirenni culku meedaaliya abbinohu Atileete Muktaar Idiriisihu mereershate giddo qajeele saino. This time it may not be glory, or will it? He's coming on the inside. Idris is rocking and rolling, and at last the fabulous Farah is beaten. Idris is the world champion. Farah takes the Gobbankera afantanno shoole atileetiksete qajeelshi mereershubba giddonni mitte ikkitinotinna 2001 maarote dirinni xintantinoti Hagerselaamete atileetiksete qajeelshi mereersha batinyu atileetooti burqitanno baseeti. Konni albaanni Wodiidi qoqqowi anga keeshshitinotinna sai dirinni Sidaamu qoqqowi hunda galtanno gede assinoonni mereershara tenne yannara addi addi woraddanni filantinori shoyilluu atileetooti harancho, mereerimanna seeda xeertinye dodatenni hattono babbaxxitino olatenna kubbate ispoortuwanni qajeelsha adhitanni afantanno. Sayinsaawe ikkitino doogonni uyitannanke loonsanni dangoommo. Gin loonsanni hee'noommo. Dancha kawiichi fultino atileete dancha gumaati abbitanna la'nanni hee'noommohu. Qajeelshu dassi yaanno uyinanninke tireeningenni la'neemmoha ikkiro ga'a danchu tasfi noonke yitaatenniiti inna danchurichi adhine ha'nanni hee'noommo. Eummahu tayxeetilla tenne maaselxanya eoommahuno ikkirono looseemma loosinna albillitte laeemma heeshsho dancha ikkita konninni roorteenti leeltaae yitaati tasfu nooe. Qajeelshinke lowohunni baxisaanna adhama gari qajeella hee'noommo. Kayinni ani eoommonku kuni layinki diro amade noommona nirono Maganu galatu iillo dancha guma abbine niro afi'roommo gumi bexaami dassi yaannonna hagiirsiisaho. Tayxeno kayinni niro afi'roommo guminni roore abbineemmona nirinni roore woyyaawino guma abbineemmo yine albillitte tunge loonsanni hee'noommo. Uynanni qajeelshi ispoorte xa'mitanno safaraancho wonshinoha ikkasi mereerimanna seeda xeertinyi qolchansho qajeelshishaanchi Adul Tunuqihu buuxisino. Sase woqte bandeeti uneemmohu. Axxeqaalay zigijit yineemmoti no. Maskaraminna Xiqimti giddo uneemmote axxeqaalay zigijit lamu wor agani giddo xinikaarete loosonna enduraansi yineemmoha enduraansete looso uneemmo. Hakku gedensaanni Hidaarinna Tahisaasi giddo babbaxxitino heewo heedhaanke daafira ispeesifay assine ka'neentinni iventensa bande woy fildensa bande ka'neentinni uneemmo qajeelshaati yaate. Qajeelshu danchu garinninna horaameeyye assanke qajeelsha sayinsaawe ikkino qajeelsha uynanniiti kee'noommohu. Mereershate giddo addi addi mitiimmubba xaaddannonke yitino qajeelaano haja la'annonsari rahotenni tirtannonsa gedeno xa'midhino. Umihunni tiraake dinonke, layinkihunni xa kowiicho loonse ha'neemmo loosi tireeninge loonse daafurre ha'neemmo saatera wirri yine dormenke hare higate bexaami layinki tireeninge caana ikkanni noonke daafira ammalaalasa sarviise heedhunkero hakkiinni qaxxale sayikki dammo jiimete mine wo'ma maateeriyaale noonkekki gede inna astakakkalla bilishshite no maateeriyaale no daafo maateeriyaale wo'mu wo'ma eessitanke gede. Xa kawiichira daanke umisenni kowiicho dange loonsanni hee'noommohu tiraakete anjenninna gibbenke giddo tiraake hoggino daafira tayixe oosono tiraake affinokki daafira ninkerano lekka bisinke tiraake adhanno gede ise loosate dange hee'noommo. Koye calla loonse wuxeetaamma ikka didandiineemmo. Loonseentinni mayimmanke leellishate fulle ha'neemmo woyte seeda doogo ha'neemmo. Ha'ne mitu woy hakko loose daafure hige daate lowonta kabbaadansa. Mito woyte hakko lekka miicantahuna hakkuri baala dunke anganke haa'ne dangeemmo. Konnirano hasiisaahu tiraansipoorte ikkino makiina uynanninke gede na hakkuyi aana meedu kowiyo lowonta qarrisonke. Kowiichinni ha'ne ki'ne la'inoonni ka'ii dangummo geeshshinni kawiichi geeshshana dange loonseemmohu Oromiyu qacceraati. Hodhisa kaameelu dinonke, lowo qarri noonke. Gin kayinni tiraake heedheennanke tiraake baaluri wo'meennanke loonseemmo ikkiro dancha guma abbineemmo. Gibbete giddoonni jiime, jiimete mini Ikka maashinete maashine lawiyori biratta lawiyori lowo qarri noonke. Hagerselaamete Atileetiksete qajeelshi mereersha loosu harisaanchi kalaa Bizuneh Taabootihu, mereershate giddo noo qarrubba xinqine tirate qoqqowu ispoortete komishiine ledo halamme loonsanni hee'noonni yino. Qajeelshu mereershinke giddo togoota tiraake loonsa geeshsha koye ooso qajeeltanni Mimmituwiichinni rosicho adha noonsa, kaajja hasiissannonsa, tiraakete ledo egennama hasiissanno, heewote qixxaawa hasiissanno daafira tenne hendeeti abbinoommohu kawiira. Shiimu woxi loonsanniha ikkoommero meessano mangiste uytino baajeettanni foonce loosi'nannillana lowo woxeeti hasiisannohu tiraake loosiisate. Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma ispoortete komishiinera ninke xa'mo shiqinshoommo. Hakkiidinni fajjo daggeenna kaa'lo assinanninkeha ikkiro tayixe ninkeno loonseemmo yine halchotenna Mixonke amande millinsayiiti afammeemmohu. Haammata riqibbanno ispoortanyoota afi'nannihu tenne mereershanniiti yiinohu Qoqqowu Ispoortete Komishiine Komishinerchi Kalaa Firew Areerihu, qajeelaano ku'litanno mitiimmubba muli yanna giddo tidhantannota buuxisino. Meedu diloosaminoho, tiraake diloosantinoho, tini mitte mitiimmate. Konni diri mangiste ninketi loosiinsayiha yaa woxe amaddinonke, yanna adhine ka'ne xa loonse ka'ne ranke Injo kalanqeemmotiha ikkanno. Seedawa fulteetiha doddanno. Dubboho doddanno, injeewa injeekkiwa doddanno. Kuri doddaa saatera xaadaawori hee'ranno. Hedeweelcho miicamme, hedeweelcho mitiimma xaaddanno. Dubbohona duuchuri hee'rara dandaanno. Wayi shiqinshannansatiha doddaahu. Kurira kaameelu hee'rara hasiisanno. Kaameelu xa kayi akkalu nooha gatamarre konni diri garaajete noona muli yannanni mare horo aanno deerra iillishate loosooti loonsanni hee'noommohu. Mannimmate guute guunte woy akaal biqaate loonsanni maashinerubba no. Tini xa Dewuuwi hintsa ganabba'i woyte giddo xa dancha uduunnichooti yinannihu hakkoyeti. Hakku uduunni sarviise hasi'raaho, gatamarsha hasi'raaho. Gatamarshu nookkiha sae hatta hansinku jammare mullawa noohu. Kurino hajo la'anno manni ledo nna konni handaarira egenno afi'rinonna hatto hajo la'ansa manni ledo ikkine gatamarre ka'ne ikkado owaante aanno dagra qolle shiqqi assinayiti yawo qixxaawo assine hee'noommohu. Ayirrado harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barra qixxaabino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo Andeeliili Qaasimiyo. Gattino Sidaamu Televizhiine pirogiraame ledo dancha keeshsha akko'ne. Keerunni.